Thank you, Uncle, for today. Thank you. Thank you, ladies. Oh. Halio. Mo siʻi hela. Thank you, Kava. Patele. Thank you so much. Brother Billy's here. Got another party happening here. Mālō, siʻi Kava. Tā ka faʻu mo ani ke na ʻilo, tā ka nesi ke seni. Okay. Thank you, Ia. Thank you so much for helping out. ʻIo, ko ena ko siʻi ʻatu ke mele ʻanesi. I don't know, ko Oh, no, mama ni sini. Mahalo ko tau last tau ko ia pe ko. Yeah, yeah. Yeah. Haʻomi tonga u. Mama ia. Ma. Anu tamu ke ni mama meka sa su. Anu foko tu ke. Ko tonga ia ia ko ma ke. Ma ia ia ma ke ai ke kai pakupaku ulu ia. Pakupaku ulu ia. Vahe la ia. Au ko vahe la. Salami ʻuliʻuli mo e fanga kiʻi kula. Meimei ʻoatu e fanga kiʻi kula ʻi he tau. Lava lelei pē siʻi ia ko kau. Ē, ko ua mai ki muʻa, ʻuhile. Ki meʻa ko e kalapa ko kau. Ai, ko e panga ko kau. Le mana ki. 70,000. 70,000 tupu lahi. ʻAi ke. ʻI langa e loki ako. Ko e langa e haki ka kau ia ka te kona. Lahi. ʻI motu hakanau. Motu loto motu. Ko tuai pē ʻosi ai ko e ʻalu atu. ʻOnde ia. ʻOsi pē ʻe pa. ʻOsi uike ʻe ua. Ke ʻai mo suka pa ha. Ka ka hau na ka si mea. Mea ka ʻe ua hai ʻo loki. Ka na mi hokohoko mai. Ka ha mo ia mi mamai. Ei, taha hifo nei. Yeah, there's heaps. One per box. Okay. Thank you. We always come and take the men's one because we have no food up. Ko e taʻahine ni ko Sesilia. Mālō Sesi. Hū atu ki hē mokomoko. Thank you. Hello. Hello. Kau kau ape kau tuni. Ko vili. ʻOku ʻi ai e mokomoko.